Etu CUET exam ki ase? Central University Entrance Test. Etu exam tu ami khan appear kura piche te Central University te admission lobole pare. Around 56 Central University all India te ase. Etu te domain subject ase, language ase, general paper ase. Etu exam subject three section bhag kuri kena ase. First section 1, etu te language ase, around 33 language ase. Etu 33 language mean ami khan nimite English apply kuribole pare. Etu language bhitor te ami khan reading comprehension thakbo, verbal ability thakbo, aru rearranging the parts thakbo, aru choosing the correct words thakbo, synonyms and antonyms thakbo, aru vocabulary thakbo. Science, commerce aru humanity, etu te around 63 subject ase. Ami khan la khushi para choose kuribole pare. Hoilebi maximum six subject ekta student para likhibole pare. Aru etu laga detail syllabus sabole NTA website para subject wise ami khan check kuribole. Aru section 3 etu general paper ase, etu te general knowledge ase, current affairs ase, general mental ability, numerical ability, reasoning, logic and analytical reasoning. Etu laga full details bi ami khan NTA website para sabole. Ekta subject ekta university loile, university hisab te tai la subject combination change kuri ase. Etu karne etu university sai kena ki ki subject lage etu hisab te ami khan CUET exam te subject select kuri. Etu check kuribole nimite ami khan university laga website te jai kena tate para check kuribole pare. Etia etu February mahina te ami khan form fill kuribo lage. Normally May mahina te ami khan etu exam likhibo lage. Te ami khan exam CBT mode te ase, computer based test hisab te ase, last time nisina hybrid system nai. Aru ekdam important kotha, CUET exam te rank nai de, khali score di thakbo. Etu score ami khan loa piche te, kunba khan koi thake Nagaland te CUET exam te top dhurise enika. Otsa para kunbi enika rank nai. Ami khan la CUET exam te score di thakbo. Ami khan kuntu university jabo lage, etu university para tu khan ente rank list di thakbo. By chance ami khan Jawaharlal Nehru University jai ase. Tate jaile, tate ami khan apply kura bacha khan majo te para tai khan ekta rank list bana. Koi ase Nagaland te top etu bacha paise koile etu wrong ase, enika nai. University hisab te rank list banai thake. Etu scoreboard ekla CUET exam nimite pabo de. Aru ekdam important kotha, class 12 te tu khan napura laga subject bi CUET exam te likhibole pare. Means arts bacha khan science puribole mon thakile bi paribo, aru science bacha khan arts likhibole mon thakile bi paribo. Ekdam exposure ase Central University purile, etu karne maximum ami la hisab te maximum try kuribi. Aru ama baba khan nimite iman dukh nai, kile means Central University te seat paile bishi fees nai. Kunba university te ekdam free ase, kunba te around 20,000 nisina sal te ulabo, etu hostel sab milai kena. To mane bishi problem nai. Aru by chance CUET exam te kiba doubt thakile, problem thakile, ami la number di thakbo, tu khan ketia bi ami ke phone kuri kena doubt clarify kuribole pare. Aru by chance kiba direct ahi kena ami logote kotha kuribole mon thakile, ami khan Dimapur, Nagaland Dimapur, Purana Bazar phale ase, kiba doubt thakile, direct Sure Success Coaching Center te ahi kena ami logote kotha kuribole pare. Stay tuned.